بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب إكرام أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وبيان فضلهم. Гьали Пайхаммарны потомоклары, гьали бизде ал гелди чи, тюгюлмю? Сыйлайгъан заманда бирлери неге тарыкъ олагъа абур этмеге деп сёйлейгенлер болду. Пайхаммарны агьлу байтларын сыйламакъ. Неге сыйламакъ ва оланы сыйлылыгъын англатажакъ бизге бу гьадис. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Аллагьу Таала айта Къуранда, Аллагьу Таала сыйлагъан затланы сыйламакъ шу юрекде иман барны аламатыдыр деген. Пайхаммарны сыйлагъан, Пайхаммарны агьлуларын Аллагьу Таала сыйлагъан. Гьали гелейик гьадисге, 347-нчи гьадис. وعن يزيد بن حبان قال: انطلقت أنا وحسين بن سبرة وعمرو بن مسلم إلى زيد بن أرقم رضي الله عنه. Гьасили, бир уьч асгьаба бара Зайд деген асгьабагъа, Аркъамны уланы, радияллагьу ангьум, булар барысына да Аллагьны разилиги болсун, я Аллагь. فلما جلسنا إليه قال له حسين. Баягъы Зайдны янында олтургъан заманда, дей, биз барып, Гьусайн айтды, дей, Зайдгъа: لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا. Гьей Зайд, сен кёп яхшылыкълар гёргенсен, деп айтды, дей. رأيت رسول الله, Аллагьны элчисин гёргенсен. Гьасили, бугъар гелген адамлар асгьабалар тюгюл, гёрмеген. Булар гелген Пайхаммарны гёрген адамны гёрмеге. وسمعت حديثه, сен уллу насипли адамсан. Пайхаммарны гьадислерин эшитгенсен деген. Гёремисен, бизин гьали бу Аллагьу Таала берген ниъматгъа. Пайхаммарны гьадислерин эшитмек уллу яхшылыкъ. وغزوت معه, сен Пайхаммар булан гъазаватлагъа да бардынг дей, гёремисен. Нече къыйын давлагъа баргъан буса да, ону уллу насипге санай. Пайхаммар булан бирче болмакълыгъы. وصليت خلفه, Пайхаммарны артында намаз къылгъансан дей, имам этип. О да уллу яхшы зат, бирче лап дюньягъа сыйлы йиберилген Пайхаммар арасында лап гючлю сыйлы Пайхаммар булан бирче намаз къылгъансан. О да уллу даража. لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا. Къайтып айта, я Зайд, кёп яхшылыкъны гёргенсен. Гьасирет оьзюню де юреги, биз де гёрген буса эдик деп шолай. حدثنا يا زيد, гьей Зайд, бизге хабарла, ما سمعت من رسول الله, Аллагьны элчисинден эшитген затларын, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизге айт гьари деп тиледи бу баргъан къонакълар. قال, айтды: يا ابن أخي, гьей къардашымны уланы деп, къардашлыкъ болгъан буса ярай буланы арасында. والله لقد كبرت سني, Аллагь гьакъ учун, йылларым да уллу болгъан, къарт болгъан вакътиси. وقدم عهدي, ай, мени уже Пайхаммар булан аралыгъыбыз да кёп узакъ гетди деген. ونسيت بعض الذي كنت أعي من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммардан уьйренген, эсиме сакълагъан затланы бирлерин чи унутдум деген. فما حدثتكم فاقبلوا. Мен гьали сизге айтгъан затланы къабул этигиз деген. وما لا, мен айтып болмай къойгъан затларымны, فلا تكلفونيه, магъа къарышып къалмагъыз деген. Мен дагъы да айт, дагъы да айт деп бола чы, гьали имамлар да бола, биз бир ерге барсакъ, дагъы да айт гьари дей, бир-бирде эсинге гелип битмей бир зат да. Зат этмегиз дей, болмайгъан затыма гюч этмегиз. ثم قال, сонг айтды дей. قام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فينا خطيبا بماء يدعى خما بين مكة والمدينة. Бир керен Пайхаммар турду дей бизге насигьат этмеге. Маин деген ерде, бир Макканы да Мадинаны арасында бир ерде. فحمد الله وأثنى عليه. Шонда Аллагьгъа макътавлар да этип, етгерли кюйде. ووعظ, ваъза да этди. وذكر, гьар затгъа эс тапдырды бизин. ثم قال, ахырда айтды дей, ثم, сонг. أما بعد, андан сонг. ألا أيها الناس, гьей инсанлар. Гертиден де, فإنما أنا بشر. Мен де сизин йимик бир адамман. يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب. Кёп ювукъ болуп тура, Аллагьны элчиси гелип, огъар мен жавап бермеге. То есть Азраил малайик гелип, жан бермеге. Ювукъ болгъан. وأنا تارك فيكم ثقلين. Мен сизде эки затны къояман деп айтды. Не затлардыр олар? أولهما كتاب الله. Биринчиси деген Аллагьны Къураны, каламы, китап. فيه الهدى والنور. Шо Къуранда бардыр сизге тюз ёлгъа тюшмек. Ва Къуранда бардыр деген нур деген. Ай, юреклени нурландырагъан, иманынг янгыртагъан зат. Мисал, Къуранны охумагъа чакъыра. فخذوا بكتاب الله. Аллагьны китабын тутугъуз. Ярыкъ этер сизге, ёлну гёрсетер Аллагьны каламы. واستمسكوا به, шону бек тутугъуз дагъы да дей. Гьали алыгъыз деген зат бар, шо алдынг чы бир затны. Тутугъуз десе, дагъы да бек тутасан шо этип. Йибермейсен. Шо алып ва тутугъуз шону бек дей. وحث على كتاب الله. Шо Пайхаммар алайгьиссалам Къуранны гьакъындан сёйлей туруп, حث, бизин муштакълы этди Къурангъа. ورغب فيها. ثم قال, сонг айтды: وأهل بيتي. Мени агьлу байтларым деп айтды. Муна гьали гьадис не затны гьакъында? Агьлу байтларны гьакъында. Бу англатды, мени агьлу байтларым башгъа адамлар йимик тюгюл. Гьали вагьабилер бола чы, Пайхаммар оьзюню ишин этди, битди, гетди деген. Пайхаммар оьзюню ишин этген булан, Пайхаммарны тухуму къалды. Тухумуну оьзюню къадири бар, абуру бар. Неге? Пайхаммар алайгьиссалам айта тура: «Мен гетдим, битди», — деп къоймагъан чы, «وأهل بيتي» деген. «أذكركم الله في أهل بيتي». Мен сизге Аллагьны гёз алдыгъызгъа саламан, мени агьлу байтымдан сакъ болугъуз. Болгъанмы дагъы? Болмагъан чы. Не этип къойгъан артда бир тайпалары? Гьасан Гьусейинге, Али асгьабагъа не этген? Къайтып айта: «أذكركم الله في أهل بيتي». Мен сизге гёз алдыгъызгъа саламан Аллагьны, мени агьлу байтларыма деп бир дагъы айтды дей. فقال له حصين. О заман о Зайдгъа сорай Гьусайн: «ومن أهل بيته يا زيد؟» Кимдир Пайхаммарны агьлу байтлары, гьали кимлер санала деген? Яшлары, яшларымы, къатунларымы, къайынларымы? «أليس نساؤه من أهل بيته؟» Къатунлары уьягьлюлеринден тюгюлмю дегенде, «قال نساؤه من أهل بيته». О айтды дей Зайд: «Тюз, къатунлары Пайхаммарны уьягьлюлери. ولكن أهل بيته من حرم الصدقة بعده». Шондан сонг садагъа бермеге ярамайгъан адамлар, шо бариси де Пайхаммарны агьлюлери деген. Муна гьали де бар Маккада, Мадинада закат бар чы. Закат тиймей олагъа, нече ярлы болса да. Садагъа бериле, биле садагъа, савгъат бериле, муна гьали де оланы тухумлары алмай садагъаны. Закат садагъаны алмай. Ахтара, закатмы шу, биле савгъатмы деп ахтара. «قال ومن هم؟» Олар кимлердир дагъы, оьзлеге садагъа, закат садагъа тийме ярамайгъан? «هم آل علي». Али асгьабаны семьясы, ай, Фатиматдан гелеген семейство. «وآل عقيل», Акъилден гелеген семьялары да, «وآل جعفر», Жафардан гелеген семьялары да, «وآل عباس», Аббасдан гелеген семьялары да. «قال كل هؤلاء حرم الصدقة». Шулар бары да садагъадан магьрюмдюр деген. Гёремисиз, садагъа яхшы зат болгъан буса, закатны алмакъ оьз-оьзюне, Пайхаммарны агьлюлери алар деген. Закат деп айтагъан зат адамланы бир наси йимик тюгюлмю, капарат эте. Жыйгъан малыны насин тайдыра, шо оьзюнде къалса, не гюнагь бола. «قال نعم، قال نعم», шулар герти деп айтды. Гьали къара, бу гьадис не затны англата деп айта, أفاد الحديث, бек тарыкъ бу ери. «استحباب الثناء على المحدث بالأوصاف اللائقة له والدعاء له قبل طلب التحدث منه». Гьали гишини бетине макътама ярамай, макътама ярамай дей чи. Ону гьар затны оьзюню ярамайгъан къайдасы бар. Шону булан оьктем бола буса, о башгъа иш. Амма гёресен, бу Зайдны макътады булар. Пайхаммар булан азаватларда болдунг, Пайхаммар булан намаз къылдынг, сиз насипли адамларсан деп, шолай гьар насигьат этеген адамгъа, алим адамгъа, шогъар башгъа адамлар да эшитеген кюйде айтмагъа герекли бола дей. Шу башгъа адамлар да билсин учун шуну къадрусун. Гьали шу сёйлейген адамгъа агьамияты башгъача бола. Гьали онда жагьиллер бола, ондан-мундан къырдан гелген адамлар бола. Бу имам насигьат эте, алим адам вадыр-вадыр-вадыр да хабарлап тура. Эдепни тас эте. Амма о ерде бириси огъар сёйлегинче алдын: «Мугьаммад, бизге бир арив Пайхаммарны гьадислерин айт гьали, жаныбыз гьасирет, машаллагь, насипли адамларсыз сиз», — деп айтса, ва бириси адам: «Ва, о адамлар олай бек агьамият бере буса, мен де берейим гьали агьамият, олар абур эте буса, мен де этейим», — деп, бу ерде жагьиллер башгъача тынглай. Шу гьадис бизге англатды деп айта, шолай адамны тийишли макътавлар булан макътамакъ ва огъар дуа этмек. Я Аллагьу Таала дагъы да илмунгну артдырсын, даражангны оьр этсин деп, «والدعاء له» деген. Шондан сёйлемекни талап этгинче дуа этмек. Масала, устагъа акъча бересен чи ишлесин деп. Тюгюлмю? Акъча бермесенг, ишлеме сюеми? Шо алимлени гьакъы не затдыр? Лап да о талап этеген зат. Аллагьны разилиги. Сен шолагъа Аллагьны разилигин бересен, Аллагь къабул этсин деп айтасан, дуа этесен. Англашылдымы? الكبر, бир дагъы англашылагъан зат бу гьадисден, къартлыкъ уже адам унутагъан бола. Памяти тайып осал бола. О саялы къарт болгъан заманда адам кёп сёйлемесе яхшы дей. 80 йыллардан оьтген сонг. Гьали о 80 йыллар оьтген болгъан. Гёрдюнг, о саялы 80 йыллардан сонг къарт болгъанда этермен, уьйренермен деген зат, жагьил вакъти уьйренме тарыкъ бар затны. Гьали шу бёлюкде ахырынчы гьадис, 348, وعن ابن عمر, Умар асгьабаны уланындан, رضي الله عنهم، عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه, Абубакар асгьабадан, Абубакар асгьаба айтды дей: ارقبوا محمدا صلى الله عليه وسلم في أهل بيته. Пайхаммарны агьлу байтларын къаравуллагъыз, сакълагъыз шоланы. Шолагъа зарал тиймекден. Абур этигиз, сыйлагъыз деп айтды дей. Пайхаммарны агьлулары, шондан гелеген баракат бар саялы, яхшылыкъ бар саялы. Гьали гёребиз шону, пайхаммарны агьлулары Индонезиягъа барса да, Африкагъа барса да, уллу абур бар олагъа. Башгъа алимлеге бар абурдан булагъа башгъача, айрыча абуру бар. Озокъда, олар гелгенлери иманы да булан, илмусу да булан, пайхаммар ёлун тутгъанларына бола, озокъда. О кепде бу гьадислер, гелеген гьадислер чакъыражакъ асгьабалагъа абур этмекни. Неге? Пайхаммаргъа гьар байлавлу адамларына. Къара, гьали бизге алдагъы гьадислерде айтды чы, атанга къурдаш болгъан адамны адамларына да рагьму эт деди. Гьа, бизин динибиз чакъыра атабыздан да, анабыздан да, бар халкъдан кёп сюймеге пайхаммарны. Тюгюлмю? Пайхаммарны сюемисек, пайхаммарны сюйгенлер асгьабалар бар. Шоланы да сюйме тарыкъбыз. Асгьабаланы сюйген бары да табиъ болгъан имамланы, дёрт де мазгьабны имамлары да бизге дин етишдирген, гьали етишдирип тургъан имамланы да сюйме тарыкъбыз. Неге? Шолар бары да пайхаммарны бир семьясы йимик. Англашылдымы? Байлавлугъу бар саялы. Пайхаммар сюйген саялы, о пайхаммарны олар да сюйген саялы. Сюймек пайхаммарны деген заман нечик сюймек абурларын? Шиитлер йимик авлия затлар этмек тюгюл, пайхаммарны ёлу булан юрюмек, тюз кюйде. Пайхаммарны суннатын аживлят этип. Гелеген гьадислер алимлеге абур этмек, уллу адамлагъа ва яхшы адамлагъа, адамланы арасында яхшылыкъгъа аты чыкъгъан адамлар бола тюгюлмю? Алим де тюгюл, уллу да тюгюл, тек яхшы адам. Ва оланы алгъа салмакъ, ва оланы мажлислерде алда олтурмакъ, ва оланы сыйлылыгъын адамларгъа чыгъармакъ. Къарам, макътамакъ ярамай, ярайгъан ерден айтып турам. Англашылдымы? والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.